Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parlo durmia hi thi koilamatia long chirok tok arong asar la pen hamphang asong atum pen pherangkya mai phapon bangso pherangkya mai ke phapon along Silonijan Northeastern Forest Range along in charge Harsing Kramsa aphan ke nang toy nang ni pusi Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang aphan ke hang padupon Lason si alang litumben kaning jepon ke Harsing Kramsa aphan ke Silonijan Forest Range along ke nang ni lapenda ke aprang pen ke do ACF pranaptiron si puthot padothunang jipusi alang litumben hangpon lasi Harsing Kramsa aphan ke lada ke nang toy nang ni athemalang li ke claim ke dam setami mimi pusi jongpon jongsi patoy te pen nang toy det plote akaprega sayang deng setami dengpon nang kok puputa alang litumben ning jepon Council revenue peseta Karbiang Long mengke nilito ladak Silonian Range men highest nilito tek dunlong la sila pusona munit pronot teron alang di claim kedam misen kedam tangan mane ko mene rong toma phana kidu gela toma konane check e pala toma long scheme do ta PC pa claim lo la pusona pusa sin do phanak to nai halake ranger da gela mati tane ko pusi alang li claim on polba so kam ke pase nilit toma hin bang ke chedon do ke tu teli alang li phan condemn lo ladak Silonian Range along kalang ni phan ke ni tum chak che jonsi council kachari sa Dr. Sa Tuliram Rong hang la pen Karbiang Long team tum alang le tumang sila bangso amuni phanang trek pipe le pute ni tungge public la pen Sori Gambura Rong Gambura ni tum organization na hin pen chi song depo Athi bangke la bangso arrange long ke mission adim ako ang le la bangso housing Kramsa Athai lang lila basona kam lang no ni tum theklong ba julong lo basona thak sila da ke mission din la basona akhai no lang le claim thu bom pote bonjul da ke medim ga lang ko pahin no da so si do po lo si ni tum lak wildlife sanctuary la bangso adim ra market thing pi theng prang ka do ka we ke ka che son do lo sila basona thak si pote lang li ke no ka la bason claim lo pote mo lo bangso hawara make asa khelo to mol sela gapo long pen ni tum ning oi ti paklang mangala lo athen ni tum dake wildlife sanctuary ti bokhet kulaha district lason tha kasi alang li jong si lason ni claim pon akhinu long te ni tum along thing pi thing prang tam lang li ani han li claim pon posior pon lapo lasi ni tum anti corruption youth of power hin ben ke jong phan dap on deng pon thi the la sila bangso along non nilitum hin pen mate nilitum la katsa song hin pen tami penangadim corruption nang claim tanga bangke ni tum no pena julong lo lasi alang li phan ba kidutang kidoboma bang ese product teron phan kidu thip nang ji po bangke ni tum song pen bangke pupidem lo sitame ni tum along ladak Silonijan circle forest range along bangke ladak te bokhet wildlife te tame dupok oposi le bangso wildlife long kilang ke cari dia pan bangke Forester chot bang sila da charge nang NG ar punang NG po bangke nilitum ahin pena bangke ningke theda ma wede bini Karbiang Long Autonomous Council kachari pon tim Karbiang Long kachiphem pupon akang to endeng long kang ni nilitum ninge chethe akai Dr. Tuliram Rong hang phala bang socha tai pen birta pipon iglo prabjin pen alang le phala dak pen terek khusi non kedobom mate ACF pronop terona phansi la bangso adim long ke pangni thunai pasini litum chili pon lo pipolo polotang te alang le ni litum ladak nili balong ki ongdung apora hut rong arar phan kirap ni litum thek don long la pen rong asara me la pen kapre kapre khamphang song dum akenang apor hut alang le pen kaching ki je phan joy ke pasini litum thek pon long la pen alang le ning mesen pasini litum thek pon long la se alang le phan mangke la dak pen terek pon long le la pen ni chunil pon ing tung la bangso chatai pen akenang sor bangke office pen le Kolamati pen Samson inti Karbiang Long lai